Rumoh lagu lagèe rumoh Aceh ka pinah aleue keunan. Rumoh Aceh ka pinah aleue, ka pinah tamèh. Tinggai tiep miyueb deh. Ubong, ubong, ubong oi meunan. Nah, inan teumpat makam, binéh nyan teumpat khulwah jameun, binéh nyan mon nangku, mon khulwah nangku. Ha. Nyoe tajak, nyoe tacok ie, geubuka pintoe nyan, cok ie mon bacut nangku. Ha. Nyan bri keulebihan. Ha. Nyan seumaken treb, seumaken pakon keu hana pre-pre leubeh. Karena nyang jok nyan jih. Geutanyoe seucara lahé walaupun nyang jok Allah Taala, tapi meulapék ngon ureueng teubatas. Ha, nyan nyang maksud peugah. Ha. Jadi meunyoe na reuncana Teungku keuneuk jak, jak Teungku jak. Ha, nyang ci Teungku jak ziarah. Ha. Meunyoe kheun droeneuh nyan barô, kon 400 thon. Watèe limong peugah. Jadi langkah yang pertama yaitu hirsin ala faqrin yanqati'u bihi hasrat, yang dengan fakir nyan akan galak nyan hana pri-pri, gasien tetapi hirsin, gasien na tetapi cukup galak, cukup galak, cukup galak, cukup galak, peue nyang peulaén ku ada jeuet nyan tapi talét. Yang dengan karena nyan yanqati'u bihi hasrat, akan gadôh dengan jih merupakan kepenyesalan hana nangku, hana troh-troh penyesalan, hana troh-troh mendapat kerugian nangku. Au raghabatin tansihi, atau memang troh leupah that galak, nyang kadang-kadang jeuet keu tuwoe tasyukur ma an'ama bihi alaihi. Galak-galak that-that beuna, beuna, beuna. Padahai barang nyang kana hana tasyukuri. Galak meutamah barang nyang kana hana tasyukur. Nyoe peunyakét jih nangku. Man pakri cit balak barang nyang kana beugalak dua peue. Peue nyang peurtama tamah bacut useuha, peue nyang keudua syukur peue nyang kana. Alat bantu nangku. Alat bantu seucara deuh, kira-kira jih useuha beukuat bacut teuk. Alat bantu nyang hana deuh, terima kasih syukur ateueh atra nyang kana. Karena meunan lagèe nyang ka tabeuet-beuet nyang ka likot meureumpok jih. Karena fungsi syukur tetap lagèe nyan nangku. Qaidul lil maujudi dan saidul lil mafqudi. Yang sudah ada tetap abadi, yang golom na akan tamah lé Tuhan. Ha. Na meucéh bak hareuta nangku? Na meucéh. Hana meucéh, ileumèe biet nyan nangku. Peugah lé Nabi, tapeutimang lagèe nyang kana, neubi laén lé Tuhan keupada gata barang nyang golom na. Taamai lagèe ileumèe nyang ka lheueh tameurunoe keudroe teuh, neupeurunoe laén lé Allah Taala gata ileumèe nyang hana piah peurunoe nangku. Tameurunoe nyang kana geutanyoe tok ka meurunoe ngon ureueng peurunoe sadub nangku. Muphom sadub nangku? Nyang meurunoe ureueng, nyang peurunoe ureueng nangku. Teubatas nangku. Bisa jadi kana lalè bacut dua tu. Bisa jadi ileumèe nyang ka neujok di beliau nyang dua nyoe kan kada pakon kana ureueng po ileumèe jok keu geutanyoe jih ureueng teubatas. Geutanyoe tukang teurimong pih teubatas. Tapeutimang deungon ileumèe nyang tameurunoe deungon teubatas, allamahu, geupeurunoe laén lé Tuhan keu geutanyoe ileumèe nyang hana batas. Pajan hana batas meunyoe ileumèe geujok Tuhan nyoe? Habéh, hana kureueng-kureueng ileumèe Tuhan jok laén. Pajan? Nyang jok ureueng hana batas. Ya, hana batas. Kaya iting gèt bak ureueng nyan sabe-sabe pakon. Karena kon ileumèe nyang hasé meurunoe bak teumpat beuet. Hasé ileumèe ngon dekat droeneuh nyan ngon Allah Taala. Maka hana pre-pre gèt, hana pre-pre gèt, hana meuikat ngon teubatas thon, hana meuikat ngon masa udép, hana meuikat ngon dikeue keuneuk. Pat taturi, takalon bak alam nangku ureueng hana lé jroh mantong nangku. Baroe lôn jak bak kubu Teungku Abee Geutah. Lôn dah leupah. Teungku na leupah? Hana, meusidroe hana nangku. Bak Abee Geutah, ék bak tulèe tutue, apa nan, Krueng Panyau, tutue nyang reuloh lé. Inan phon taék paih keudeh bak kubu droeneuh nyan 11 kilo siteungoh. Cici uku ngon moto padit, 11 kilo siteungoh. Rumoh almarhum mantong. Rumoh keuluwarga aneuk nyan mantong. Lumpu mantong. Rumoh keuluwarga saboh, dua, lhèe, peuet boh. Rumoh droen saboh. Rumoh kayèe nangku. Rumoh manyang nangku. Rumoh Aceh manyang nangku. Ha, lôn tanyong nyoe pajan ka rumoh nyoe. Masa droe na bu. Putra na kantô, ôn sagai. Laén nyang dalam. Kisah kèe. Na sigoe geuci peudap ngon seng na wèk brôk. Ya pajoh lé kamoe nyoe. Seng ya pajoh lé kamoe, na aneh na. Oh, na kamoe nyoe. Aduh, doh geulah yue seng nyan pasang, pasang ulôn. Ka. Rumoh bak teumpat almarhum Meucéh. Meucéh kan manyang. Meurumoh inong, meujamé, meuramoe. Watèe meuninggai almarhum, geupeugah, karena nyang tinggai di sinan keuturonan nyang keutujoh droeneuh. Nan ka tuwoe lôn ku baroe geupeugah. Keuturonan nyang keutujoh droeneuh nyan ka. Almarhum sa, dua, lhèe, peuet, limong, nam, tujoh droeneuh nyan. Meunurot Teungku Teupue, di likot-likot Teungku, ayat Abu Teungku padé umu Teungku. Nèk Teungku padé umu Teungku. Ha, tinggai lôn peugah. Putik-putik meuninggai, ka tuha-tuha meuninggai. Man ka takheun na 60 thon kan? Takheun na 60 thon Teungku, wèk tuha that. Tujoh kali nam padé kan? Tujoh kali nam, 420 kan? Jadi sama dengan paling kureueng usia Abu Ubaidah 420 thon. Paling usia, paling kureueng. Paling kureueng 420 thon, lheueh meuninggai droeneuh nyan. Alah si padé umu droeneuh nyan. Ah, rumoh-rumoh Aceh nyoe, meuninggai di rumoh, cerita ureueng nyoe nyoe. Peutreun, peutreun, manyang di rumoh Aceh kan payah peutreun dateueh nyoe. Peutreun, dari peutreun, ka hanjeuet teugulam laju, lé payah peuduek. Lé peuduek hana lé beuet. Hai beuet lé. Ka keunan nyoe. Hai beuet nyoe. Ini yue moh nyoe. Jadi, peuet rumoh bunoe, peutreun, mangat, mé, troh keunan bah, duek teuka, hai beuet lé. Jadi, cerita keu nyoe ureueng. Man keu ciban nyoe, nyoe keunoe nyoe. Jadi, ubena na nyoe, ubena na. Kadang dia beuceuteuek na, manyang tanoh nyoe. Lagèe minum nyan Teungku jak lé nyoe, lagèe bak teumpat manyang kuburan almarhum Abu Lôn Nibong keunan. Nyan kan tamak dabu. Nyan dabu tamak. Jih kan, ban troh manyang peuduek inan, hana ék beuet lé nyoe. Ibadah yue tanoh nyoe nyoe. Tanoh nyang ubé jinoe ibadah. Hana ku. Ibadah keudroe hana manyang. Teutôp ju nyan. Na aneh ni. Lôn nyan phon lôn jak, lôn tanyong baroe keunan keubeulaih nyan keuturonan almarhum. Lagèe nan ni. Ha, jeuet kurang laju. Jinoe ka geubeutôi nyoe, nyoe ka geubeutôi nyoe. Ka geubeutôi nyoe. Bèk, bèk. Pajan lôn tanyong beutôi nyoe nyoe. Nyoe kan beutôi lawét nyoe nyoe. Payah cit beutôi nyoe geupeugah lé ureueng chik lôn, lé nèk lôn, beutôi geuikat kira-kira beutôi nyoe ngon boh manok. Jameun ka hana seumén, kan? Boh manok ngon peue, ngon kapu. Hai. Man tinggai di mana? Dum nyoe rayeuk apa padi boh moto boh manok habéh keunoe. Ya, wallahu a'lam, nyoe nyoe. Ha, itulah memang kelebihan bak beliau. Nyan pakon keu jak jroh nyoe. Itulah man amila bima alima. Peujah leubeh ni. Pakon trép pakon nyoe nyoe. Tameh meukilat nyoe mantong nyoe. Kaya. Bèk lé nyang meugeubuk, meukilat mantong nyoe. Ha, meunyoe na rencana-rencana, kujak, kujak lé kan. Kalau nyan pian phon troh baroe. Ha, kana-kana talheueh beuet di ulèe tutoe nyan baroe, maka jak keudeh keu gata. Leujan. Terharu that, tapi kan tempat kira-kira jih wisata bebas. Hana jijak ureueng gasoe. Ha. Terkecuali troh keunan lakèe din kureueng nyang hana bebas lah jeuet. Ha, hana jeuet keu lagèe makam Malikus Saleh, ya. Ka jeuet tamong ureueng gasoe ju, jadi hana. Bahkan kuburan, ha, enoe manyang, meutadong enoe tu. Dari tempat dasar enoe na manyang ibadah sanoe. Nyoe alèh ateueh binéh nyoe geupeugah pageue lom. Pageue manyang lom cuteuk. Pageue nyan ngon geutanyoe dong panyang pageue lom. Ha, pakai pintoe dalam jih tempat kuburan, sakét. Meuseue, tatamong jeuet, jeuet. Jeuet. Tapi nyoe keuh, pakriban taék teuma, lôn cok rinyeun lé kheun. Cok rinyeun ék nyoe siblah, gurang leubeh gata tatreun ku, bak jadeh ku lôn kai tu. Hai dilong bak jadeh lôn kai, karena hana kang deuh tu. Geubi ék, tapi hanjeuet ék bandum, keu soe-soe nyang jeuet ék bukan. Ha, meunyoe kadang-kadang tu nungku langkah, nungku lakèe idin geubi ék, ha, nungku ék nungku. Meunyoe hana geubi lagèe idin bèk. Hana pintoe rot tamong. Tapi, ha, makam na pintoe nungku. Makam na pintoe. Tok sidroe droeneuh nyang di dalam nyan. Di binéh, nyang di luwa, di luwa nyang ka mubalot nyan, na duek ateueh tanoh nyan cit. Ateueh memang tanam dudoe lah. Nah, tapi nyang dalam makam, tok sidroe droeneuh nyan. Ada tanyong mantong rumoh lagu, lagèe rumoh Aceh ka pinah aleue keunan. Rumoh Aceh ka pinah aleue, ka pinah tamèh. Tinggai di miyueb deh. Ubong, ubong, ubong oi meunan. Nah, inan teumpat makam, inan nyan teumpat khulwah jameun, inan nyan mon nangku, mon khulwah nangku. Ha. Nyoe tajak, nyoe tacok ie, geubuka pintoe nyan, cok ie mon bacut nangku. Ha. Nyan bri keulebihan. Ha. Nyan seumaken treb, seumaken pakon keu hana pre-pre leubeh. Karena nyang jok nyan jih. Geutanyoe seucara lahé walaupun nyang jok Allah Taala, tapi meulapék ngon ureueng teubatas. Ha, nyan nyang maksud peugah. Ha. Jadi meunyoe na reuncana Teungku keuneuk jak, jak Teungku jak. Ha, nyan ci Teungku jak ziarah. Ha. Meunyoe kheun droeneuh nyan barô, kon 400 thon. Watèe limong peugah. Ikan treb that, berarti tinggai Belanda inoe, ya. Sampai pada tinggai Belanda tu. Droeneuh ukeue lom tu. Masa leubeh awai droeneuh. Yoh inan teuka bak kubu, teubiet jak duek yoh rumoh binéh nyoe, rumoh laén, rumoh aneuk. Gobnyan cit rumoh Aceh nyoe. Gleh-gleh mandum nyoe. Hana cacat sapeue pih. Mantong gét kaya. Nyang kana kantong mandum ôn meuria. Laén bantu dah sana. Aleue, di rumoh Aceh kalau aleue, aleue binon. Nyang aleue pih tiga kantong kan, tiga baru. Mandum nan treb tiga kantong aleue kan, ka leubeh kong jih ngon beusoe na. Alah, hari anda kalian kelebihan dijawab oleh Allah bak ureueng nyan. Ya, biar je kan. Dan wa qad sabata 'anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, "Laisal ghaniyyu an kasratil ardi." Bukanlah dalam nilai agama dianggap ureueng kaya itu ureueng nyang ka teumasok kasratil ardi. Le that benda, le that jeuneh meuteumé péng, kon. Wa innamal ghaniyyu ghaniyyun nafsi. Nyang geukheun kaya itu kaya até, kaya itu kaya nafsu, wa ghaniyyun nafsi anid dunya syaraful auliya'i. Kemudian, kaya até daripada hana meuikat ngon donya, tapeugah mantong-mantong geutanyoe ka jeuet teuh, tapi atra nyan hana teupèh dan hana lom idong bak geutanyoe, ghaniyyun nafsi anid dunya, hana meuikat até ngon donya, na ka alhamdulillah, hana jeuet keu wéh-wéh geuh, nyan syaraful auliya'i, salah satu daripada penyebab kemuliaan para wali, al-mukhtarin, ureueng nyang ka neupeugét pemilihan. Wa azzu ahli taqwa minal mu'minin. Dan nyang keudua adalah ghaniyyun nafsi anid dunya, meunyoe bak aulia itu jeuet keu syaraful aulia. Meunyoe keumudian bak ureueng nyang le-le ibadat biasa, itu izzu ahli taqwa. Keu ureueng nyang galom troh bak tingkat makam daripada ureueng nyang likot bunoe, galom troh bak makam aulia, galom troh bak makam wali, hana that meuikat até ngon donya, nyan meurupakan satu keumeugahan. Meunyoe ka iduek bak aulia hana meuikat até, itu meurupakan adalah satu keumuliaan. Pane meurupakan satu keumeugahan daripada ureueng mukmin, al-muhsinin, ureueng mukmin nyang berbuat buet nyang jroh kepada Allah Taala. Walaqad sadaqa syairu fi qaulihi, "Ghaniyyun nafsi ma yukfika min madkhalah, fa in zadat syai'an ada dzalikal ghani faqra." Neupeugah lé kata-kata sanjak, ghaniyyun nafsi, nyang geukheun kaya até, nyang geukheun kaya peurasaan itu toh ma yukfika min sadkhalah. Barang nyang kira-kira mencukupi kepada gata daripada teumpat kritikan pakon na, teumpat kira-kira meunyeue até, teumpat kira-kira meuteuikat até. Hana teuikat, hana teuikat, hana teuikat kaya. Ubé na ka, alhamdulillah, hana juga kira-kira jih hana meunyeue até kepada ureueng laén. Nyan meunyoe lagèe nyan sikap bak sidroe ureueng, nyan ka dalam kategori ureueng nyan ureueng ghaniyyun nafsi. Meunyoe ureueng nyoe jiduek bak ghaniyyun nafsi, maka nyoe meunyoe bak makam aulia, ureueng nyoe satu syarafun nyan. Ada jiduek bak ureueng biasa, nyoe meurupakan satu izzun. Fa in zadat syai'an, meunyoe keubeutulan ubena nyang ka meurumpok ingin beuleubeh daripada nyan hana lé ghaniyun nafsi, sama dengan kaseb lagée nyan hana ék tapreh, berarti meujeuet até teuh, nyan meunyoe ka fa in zadat syai'an, ka leubeh daripada peue nyang ka dijok, ada zalikal ghaniyyu faqran, ka meugisa lom, kaya nyan ka jeuet gasien balek. Jadi, meunyoe ka meujeuet até peue laén, nyan ka dari posisi kaya, ka gasien mantong. Posisi gasien nyang jeuet keu kaya, nyan pat. Lewat nyan, jeuet gasien lom nyan. Nan garéh terakhir. Gohlom troh dalam posisi miskin, ka troh bak posisi kaya, lewat gasien lom nyan. Itulah makna nyan. Paih nyan ka beutôi, lewat, woe thot. Ya. Tuan? Beuna? Nyoe meunan nangko. Tinggai hinoe gohlom lewat keudeh rhot nangko. Keucok ubé paih nangko. Bajée gob tasôk, gantung. Panyang, bajée gob tasôk, dara nangko. Ya, kita bawah nangko. Pakai cit, beda. Jadi, meunyoe bak droe, meunyoe bak geutanyoe biasa bak kri, droe tu. Bék ék that tasôk pih. Ha, bahkan gantung, bék raya that tasôk pih. Rara tu kan. Ka jeuet nan. Ha, kukia. Yuhka.